Kuck. Dat kann net sinn! Ech kann hei Welcome, he, hello, again, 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 Ah, hien again. ass schon gaang. Hien ass Hallo. schon gaang. Hei, lo wollt hien, jo, et war just nach ee Schlag, hien huet schon drop gefacht. Ja. Hie hat et lo bal verpasst, da wär, wär se guer net méi nokomm. Guer net méi, gell? An hätten se Sorry, nee, kënne ach so. vergiessen. Ah. So rich bitch. Dat reimt. Ech dierf entscheeden, ech wëll déi Harry Dat Kart war, spillen. ey yo, check the flow, yo yo. I'm the hardest nigga in the hood, I'm the hardest nigga in the hood. Ey yo. Ah, ech si verréckt. Ech si verréckt no deem Lidd. Gëtt et dat Lidd wierklech? Wéi heescht dat Lidd? Ech weess et net. Nee, kuck I'm elo the net. hardest nigga in the hood. Sich eng nei Säit mat Fun Facts. Nee, lo net méi. Lo I'm the hardest nigga in the hood. Witzeg, huet e Kolleeg mer gewisen, dann hunn ech matkritt. Wéi heescht dat Der Lidd? Furien. Go for I'm the hardest nigga in the hood. Mir kënnen net live lauschteren. Ah, du héiers et just, ne? Nigga in the hood. Nee, hottest nigga in the hood. Do ass et jo, éischt. Ech héieren et awer. Ja, ja. Oh, dat Video. Schwaarzen erwächen vun enger schwaarzer Frëndin am Bett ginn. Soldier boy up in this hole. What, watch me crank that, watch me ho. Oh, dat ass schon grad déi mega Gangster Moves. Sou, komm aus dem Eck wou ech nach ni a mengem Liewe war. Dat Yo, Moves. yo. Kuck, genau dat do. Oh, mach wat ass déi rau. Red Coffee heescht en. And the beat goes on Kuck. and on and on. De Rapper heescht Red Coffee. Mat Dance, jo. Mat Dance ass scheiße Leben. Hal op mat Dancen! Ech lauschteren mer herno eng un, mee kuck wéi de Rapper heescht. Ah, the hottest! Ech hu verstan the hardest nigga. Wat? I'm the hardest. I'm the hardest nigga. Steet nach riesegrouss am Titel, gell? Ja, okay. Dance muss verpassen, ech hei den Asaz, gell? Soll ich mal stören? Yes! Dat sinn eng schiel Moves zum Stopp irritéiert hunn. Du muss voll wit man. Okay, da maache mer och eng Annotation. Hal op mat denge schielen Dance Moves, Mann. Nee, hal op, hal op! Du muss einfach matgoen, hast du rau her. Sag mat. And the beat goes on, and the beat goes on. Ech packen et esou net, gell? In the hood, I'm the hottest nigga in the hood. I'm the hottest. An dann hannert, yeah, yeah. Hal mat dancen. Hal op mat. Ech sinn irritéiert, esou krass. Redcar huet da Vollbild gemaach. Do. Mee ech wëll hei lo, ech muss dat hei lo filmen, deet mer leed. Kratos Weg lag jetzt frei, doch die Erinnerungen waren noch da, so vertraut und beständig wie die an seine Hände geketteten Klingen. Bilder dessen, was er im Namen Ares getan hatte. Bilder, wie er Diener des Kriegsgottes geworden war. Und hier, seiner Menschlichkeit beraubt, nur mit dem Verlangen zu töten. Niemand war sicher. Ganze Armeen fielen ihm zum Opfer und den Soldaten, die ihm auf seinem endlosen Eroberungsfeldzug folgten. Alles im Namen seines Herrn. Wer den geringsten Widerstand zeigte, fand ein rasches Ende. Sie haben einen Tempel zur Anbetung der Athena erbaut! Das ganze Dorf ist eine Beleidigung für Ares! Brennt das Dorf nieder! Lasst nichts übrig! Vom Kriegsgott angespornt, wütete Kratos Armee ruchlos und war überall wegen ihrer Brutalität gefürchtet. Es zählten nur Eroberungen im Namen Kratos, ihres großen Anführers, der fast unbezwingbar geworden war. Er war furchtlos. Doch dieser Tempel strahlte etwas aus, etwas Verbotenes. All seine Instinkte warnten ihn davor, Die Schwelle zu überschreiten, den Tempel zu betreten. Hüte dich, Kratos! Der Tempel birgt größere Gefahren, als du ahnst. Doch die Warnung des Orakels im Dorf nützte nichts. Sein Ehrgeiz war ungebrochen. Wer ihm entgegentrat, würde sterben. In diesem Moment verwandelte sich sein Hochmut in Entsetzen. Das Bild seiner beiden letzten Opfer würde ihn ein Leben lang verfolgen. Nach dieser Tat konnte Kratos seinem Herrn nicht länger dienen. Nun hatte er nur noch ein Ziel: Ares Tod. Er würde ihn töten, den Gott des Krieges. Ares, für deine Tat in jener Nacht wirst du sterben. Jo, ween, éischtens ass dat hei ganz wichtege Film, mir wëssen nach net, wee ware seng lescht zwee Opfer? Jo, an zweetens, ech mengen hei an deem do Film, genau an deem do Film, war déi Stell mat dem Scream, deen 1000 Joer schonn am Fernseh benotzt gouf. Jo, ech hunn am Fong elo gefilmt, mee fir dat dat awer den Sequenzfilm fannen ech elo awer hei, dat hei ass jo net esou wichteg. An direkt de Refrain kritt. A mir solle méi roueg sinn. Zu rau, zu Mat rau. deem Gelaachs hei. Duckface. Ey, filmt hei. Was, wat geet just mat där ab haut, gell? Oh oh. Okay, du machst dat awer aus, du geet mir op de Geescht. Soll ech an enger Platz ginn erofsprangen? Ech war dann duerwen, ne? Ah, soll ech? Soll ech rëm irritéieren? Probéieren. Ech hoffen, mir sinn uewen. I'm the hardest, I'm the hardest nigga in the hood. Voilà, kucks de mol, hä? Fir richteg Spartaner man mer dat elo. Sprong esouguer iwwert d'Dénge gell. Bis du rop, bis du rop, bis du rop, ja! Voilà. Bal. Ech si mer ganz uewen ukomm. Sou, also déi Video déi blenden ech dann an, deen der lo just gesinn hutt. Lueds du déi rop? Nee, ech man dat sou als als Einblendung. Ech man dat net gär. Du mëss déi iwwerhaapt Du net, schécks dat ass mer, bei mir am ma dach, Computer. dach, ma ja, ma ja, du mëss Dénge fäerdeg mat der Synchronisatioun an dann man ech dann e an dann hu mir se einfach. Nee, ech hunn et. Okay, dann man ech et. Ah, what the fuck. Dat ass einfach ze rau, dat ass einfach ze rau. Well éiweg schonn, wat sinn ech opgaang. Lädt. Sinn hei d'Dancing Queen. Dancing Queen, you know me, sitting in a dancing queen. Sou, Speicherpunkt, wéi wäit si mer? 8 Minutten. Pack mer e bëssen. Nee. Dach, mir packen e bëssen. Ah, dat ass och witzeg, kuck. Weis mer. Ah jo. I'm the hardest new. Ah, do kennen ech. Do kennen ech schon. Dann ass d'Spill gleich fäerdeg, jo. Nee, ass et net. An ech mengen deemools bass de och scho esou krass. Dach, dat ass bestëmmt gläich fäerdeg. Ech hoffen. Ja, ech hoffen och. Well vläicht hues hues du dann e bësse méi Loscht op Let's Play. Ja, komm, hal mol op mat. Okay, genuch mat deem, mat dem hardest nigger. Jo, komm, weis mer net ëmmer wéi déi déi an. Sorry. Ech mengen, du muss awer duerch. Jo, ech muss awer ech muss. Ah, du muss dat op. Ah, esou leeft den Hies. Esou leeft de Kratos. Bass du op eemol esou gutt gelaunt? Ech weess et net. Deen hat es ni, den huet en net esou, keng Ahnung. Also den, dat do war elo Ultrapixel. Dat war iergendwéi esou den, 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 den Happy Macher. Elo sinn ech déck happy. Ech fannen dee Film mega witzeg, de Red Café. Ech 10.000 Mol kuck wéi de Rapper heescht, Red Coffee, du hues net eng Kéier drop reagéiert. Text. Ja. And the beat goes Okay. on, and the beat goes on, and the beat Hook, goes gëtt sogar am on. Hip-Hop gëtt den Hook. Ech weess net wat den Hook ass. An zwar. Nee, kuck den, dat éischt Wuert. Red Coffee. Huh. Nee, Hook, Äh. Hook. And the beat goes on, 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 na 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 na. Look at when you're on the east side, come and ask about me. When you're on the west side, ask about me. When you're on the south side, ask about me. When you're on the north side, ask about me. I'm the hottest nigga in the hood. I'm the hottest nigga in the hood. I'm the nar narcotic king. Call me sire. Night after night, let the club on fire. Getting a little tipsy. Anybody seen me? Yeah. Yeah. I'm I'm a half uh, screaming for effect like uh like eh look at it. Now we in the penthouse. Now we in the penthouse. That grammar. Now we in the penthouse in the lobby. Got friends and don't see nobody. Damn little mama, I need your body. Up against mine like new Armani. I'm blind with the money like Oh nee, so I'm a Knicks fan, we need a good trade for Hallo us. Tattoos make you dude feel gnarly. We pop bottles, waitress can't guard me. Ask about ask about me, but it's cheaper than cheesy. Red coffee, red coffee. Money, Taylor and Weezy. Oh, wat e Blödsinn. Pardon. Oh, wou hei dat net sou? Déi sinn nach kleng. Ja, ech wëll och, dass déi kleng bleiwen. Déi ginn méi grouss. Sinn déi Waff jo schonn anescht aus? Si bësse méi rout ginn. Lol. Kleng Frescher, hä? Oh, what the fuck? Oh, Mann, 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 Mann. Ech mega irritéiert. Voilà. So is it aus. Now they are the hardest thing in the world. Ja, pardon. Ähm, déi lescht zwou Sätz. Shakedown, it's moving. Oh nee, halt fir mech fest, wann ech meng Déngen net gesinn muss. Scheiße. Ech ginn alt op déi kleng Pëppi goen, nee? Hm? Kill dat Pëppi. Dat Chain Grabbing, ha? Chain Grabbing. Oh. Super Smash Brothers, Super Smash Brothers. Oh nein, sorry. Komm. Skeleton Fire. Oder übersprangen. Tschüss. Ähm, den Laune aus dem Ruf da. Das ist aber cool, dass du Programm oftrappt. Hien huet elo grad nach e klenge gekatzt. Katzt deen e klengen? E klengen gekatzt. Okay. Gei erof, gei erof. Dat schéin Derby. Hm. Wéi gekonnt. Si schaffen lo Maximum. Ja, ja. Waffen sinn Maximum. Oh, wéi déi liichten. Hei, hei, hei. Oh. Du ma awer méi Mana wéi Liewen, ne? Ah ne. Hm. Hm. Gutt, dass dat elo opgefëllt gëtt. Ja. Firwat gëtt dat esou lues opgefëllt? Versteet ech net. Schon awer witzeg. Den Red Café. Ah, wéi nenne mer et? I'm the hardest nigga in the hood. I'm I'm the hardest nigga in the hood. Dauersteif oder wat? Oh Gott. Oh, Baumkranführer. Plazéieren an de Knäppchen drécken. D'Këscht drop man, ne? Hä? Oder? Du de Steen lo futti man, zählt oder Nee, geht net. Ne? Oh, dat war vill interessant. Ah. Ey, schon so an den Decke gelandet. Zu ophalen. Komm schon die Dier nun auf. Also du durch und dann. Du brauchst einen Speicherpunkt, ne? Aber nicht das Spiel war nicht die Fress net déi aner? Keng Ahnung. Gischter. Ja. Well Déngen um Maximum sinn, hei net. Hm. Okay, déi hunn grad gewonnen. Alleng immer, ja. Okay. Dar Damage. Scheiß Figur da elo een. Dar Damage. Hei. Hä? Wat? Mein Figur erof. Ja. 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 Ah, doch. Und dann? Ah, dann ziehst du den Steen noch op. An dann Ech hoffen, dass ech do uewen elo erëm fir op de Kran kommen. Ech kann do éiweg ronderëm ze lafen. Yes, because he's the hardest nigga. Mech mal do rop. Geet net. No? Okay. Hallo. Bass genervt? Ja, e bëssen. Si midd. Oh. Ja, du, ja, wie wollt dat dann? Wie wollt et dann? Och gutt esou. Flott Zunge ze schrecken. Imagine. Also, nicht schlimm. Hm? Wie schnell dee lo opkomm ass. Wat eng Chance, datt dat elo passt. Gëff mir eng Chance. Pardon. So, elo muss mer iwwerlafen. An dann, dann. Ech mengen, de Bann ass gläich vum Fanner vun, also vun der ganzer Buerg hei, de Pathos Verdes. Oh, Spoiler. Ech wäert sou krass stierwen. Yes. Wéi hunn ech dat do elo gemaach? Ech weess net. Ja. Du kriss lo fir zréck awer méi hin. Stëmmt. Mm, mm, mm. Es hat jo bestëmmt verluer. Dat do war schon Traureg. Scho bal gestallt. Oh, oh nee. Der ech? Wëlls du? Genau. Ja, hallo, lo, lo, komm. Sascha, Allez, Mega Problem, sonst 30 Sekunden. Tschüss. Tschüss. Du och scho just, ne? Oh nee. Ich kann schon piepsen am Ouer. Ah, Tinnitus. Ja. So vun engem Moment op den aneren. Okay, schü. Okay, schü. Okay, schü. Doch, elo gefällt mir dat. Gib mir net ëmmer d'Schold. Dat ass doch scho bësse blöd, penibel. Nee, ein Hund. Gëtt eis eist Maskottchen. Vläicht heescht emol en esou. Da gëtt den Videogames.lu Main Team. Falls mir iergend eng Kéier eng Wat war Sendung, dat? Wat war dat? Wat war dat? falls mir eng Oh kleng shit, Sendung op ey. rtl hunn, Gëtt um dat Fernsehen, Am hardest nigga in the gëtt et esou hood. Intro, Intro-Lidd. Mhm. Salut, hei ass de Cédric an äre Bongosmescher. Nee, Bongosmescher, äre Cédric. Ech keng Loscht méi. Ja. Ich muss mich just nach méi nervös well. Pardon. Ech krut en Text mat. Ja, hallo, hallo. Ich konzentriere mich jetzt. Hallo. So, Lom hat gepackt. Komm, halt mal Tänze. Jo. Cut. Oh, da vergaß eine Amma keine. Wollte mich aufhalten und sagt, die Götter und ich seien Narren. Doch seine glaubt an mich, man muss mich stoppen, aber meine Familie ist weg, ich kann nicht weitermachen. Ja, das Pathos wäre die. Mal schnell den Kopf. Sein Gesicht schneit. Ein Gesicht schneit. Cool. Kopfjäger. We want some Speicherpunkt. Ja, Flo, Speicherpunkt. Ass bestëmmt een, ass bestëmmt een. Plaz do ënnen. Ech weess et, ech richten et. Do ass eng Truh. Voilà. 3000 Truhen. Hopp, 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 hopp. Drop the bass ass et. Finally! Hei ass de Späicherpunkt. Ech hoffen, dat ass net schlëmm. Ech spullen dat Geféll da vun mega no vir. Dat ass elo schonn e vill. Ja, ja. An äh, Ech danzen nach e bëssen. Merci gesot Ja. fir d'Kucken. Dann gesi mer eis an der nächster Session. Nächst Session, jo. Bis dann. Bis dann. Ciao. Ciao.